Salamu alaikum. Kissá ibá Rosúl sallallahu alaihi wasallame añáráre fúnar. Tinná manúic óde musafirin, itará góttu neillé. Neiliyóre boóut duré zaiyégói. Zaite zaite ilen acanak óde zor diya cúru óiye. Zehón zor bicí gorí der, manúic tinúwaye hoódde, añára hoóde ekkán zagat zaiyóre tákigói, au faáror hañsat zaiyóre tákigói, endilla sorilé hoóde añára hoóde hálak ói zaiyumbói, zor hoóde bicí hótara der. En hoiyóre faáror hañsat zaiyé dé, eçe uggúa gár deikké, gár íbar bútore góille goi tará. Gár íbar bútore zehón góille goi, góli baade zóror zoriya faáror uottú dhoóñr fattór uggúa gorgare fori, ítara góille dé zaga yíanor modé foriyóre ítararé naçi félaiye. Ya ítara ínti bútottu bair ói nofarér. Bicí muháwala goijjé fattór íba théliyoré laribálla, walakin nofarér, fattór íba bicí dhoóñr fattór, bicí bor fattór. Mumkin 50 zonoddá théli lari nofaribóu dé ettór fattór íba. Subhánallah. Toi ítara bicí muháwala goijjé, nofaré. Toi eçe bútottu ezzone hoódde, añára hoóde eçe guzurileyó ham noóibo, hañdileyó ham noóibo, ekkán hál asé. Utará hoódde ki hál? Hoódde Allah subhánahu wa taala baade ar honíkka hoóde añáráre ínti bair gorí nofaribóu. Toi utará hoódde yá ki gorá foribóu? Ítara beggúnoré hoódde, añára hoóde bála ham goijjí dé yían loiyóre hoóde Allah subhánahu wa taalattú dua magi. Incá Allah hoóde Allah subhánahu wa taalaye añáráre zaga yíanottú nelaibóu. En hoiyóre ítara ki goijjé? Zargá ze ze Allah subhánahu wa taalar muúntu bála ham gán diyóre dua gorér. Ítarar bála ham ín ki? Toi foóila manúic asé dé íbaye dua gorédde, "Yá Allah, añí hoóde añár sañsar zérfa uggúa ator goittám. Walakin zérfa íbaye añáre ator nogoittó. Añí zérfa íbar fisáli bicí muháwala goijjílam, walakin añí íbaré marra birai nofari. Lekin endilla uggúa din aá zaiyégói dé, zérfa íbattú thíyar muhtáj ói zaiyégói. Íbattú añí baade ar honíkka nái thíya magibálla. Étunor modé zérfa íba añár hañsé aiccí. Añár hañsé aiyóre añáre hoódde, añáre kessú thíya do, añáráttu góror modé háibálla loibálla nái." Toi manúic giyé hoódde, ibá hoóde fursot. Zérfa uaré hoódde, zérfa íba manúic íbar sañsatu bóin. Zérfa uaré hoódde, yá hoóde, tottú ziín lage toré añí ín diyúm, walakin tui hoói faros añí tottú ki saiyúm dé yían. Toi zérfa uaye boóut muháwala gorí saiyé manúic íbar loiyóre, walakin manúic íba nosír ham yían goríbálla, golot ham. Toi zérfa uaye ahérittu mojburi hálotor modé hoódde ki, "Halas, mafi muckila. Zehón tuttú hámaha yían gorá forer, yían nogoillé tui añáre thíya nodor, mafi muckila," en hoiyóre razi óiye. Razi ói baade zehón ham yían goríbálla zaga yíanot zaiyé, zérfa ua háñder. Zérfa ua zehón